Berapa hari ini Pak yang cekuan ini Pak? Mulai dari sini. Berapa? 3 hari? 2 hari? Hari Selasa kemarin. Selasa ya, Selasa Rabu Kamis. Hari ketiga berarti sekarang. Iya. Cekuan terus itu dari hari Selasa sampai sekarang itu. Iya. 3 hari ini. Oh, siang malam. Iya, siang malam. Gak bisa tidur malam. Ya bisa tidur. Kalau sudah tidur baru tidak Diem. Oh, berhenti sebentar. Tidur terbangun nggak terus cekuan gitu? Iya. Tidur terbangun terus cekuan. Cekuan lagi. Nggak bisa tidur lagi. Senam dulu ya. Begitu rasa enggak cekuan tidur. Oh gitu. Ya sudah. Mudah-mudahan nanti enak ya. Terus kalau yang satu Ya. Sekarang nangani yang anunya dulu, yang cekuan dulu. Belum. Ya sudah. Yang penting. Rencana besok saya mau. Yang penting membaik. nanti di konteks metabolisasi sama yang kemarin. Ya Pak.